Chica escrava, sou Chica rainha. Sou anjo barroco. Sou canto pauco. Do céu das Gerais, a mais linda estrela. Do Tijuca, princesa, me chame de alteza. Anjo, diabo, mulher, negro, diamante. Sou Chica da Silva. Chica da Silva. Mas pro meu senhor amado, meu amor é ouro no cascalho. Anjo, diabo, mulher, negro, diamante. Sou Chica da Silva. Chica da Silva. Glória, rainha. Venga a acostarse, esposo mío, ya es tarde. ¿Vuestra merced no sabe? Bien, no sabe porque no le dije, ¿verdad? ¿Qué? Es que tengo un problema. Los troperos enviaron a un niño a avisarme a la bodega que llegarán con la tropa esta misma noche. Pues que duerman y se reúnan con su tropa por la mañana. Sí, pero tienen prisa de seguir el viaje. Conviene esperar por ellos en la bodega. Yo me marcho, así que duérmase. No me espere que no sé a qué hora volveré. Es extraño que no me dijerais nada. No tiene nada de extraño. Después que el señor Luis Felipe se comprometiera con la señorita Gracia de aquella manera, quedé algo desconcertado. Sí, lo sé. Cuando se habla de mi hermana Gracia, vuestra merced cambia completamente. Pero gracias a Dios eso se va a terminar. Cuando ella se case, podremos ser felices nuevamente. ¿Vuestra merced lo cree en verdad? Claro que lo creo. Porque sé cuánto apreciáis mi cuerpo. Porque tenemos un hijo nuestro. Créalo, esposo mío. Es mi hermana quien impide nuestra felicidad. En verdad, ya no sé ni qué pensar. Vaya con Dios, que yo lo espero. Los convoqué a todos a esta reunión de madrugada para que pudiéramos hablar sinceramente. Sé que vuestras mercedes también están insatisfechos con la corona portuguesa. Sí, el rey nos prohibió buscar oro en Minas Gerais. Ahora lo quiere todo para él. Me echaron de Villarrica y los impuestos son cada vez más altos. ¿Usted qué propone, don Félix? Me reuniré con el rey del quilombo. Unir blancos sí y negros. Una buena idea, reunirse sí. con el Eso rey. Es imposible, hombre. Si todos lo piensan bien, los negros tienen una tierra que no es del rey, porque en el quilombo no valen las leyes de Portugal. Pienso contar con la ayuda de los negros. Nosotros podemos comprar las armas y traerlas escondidas. Veo que tenemos mucho de qué hablar. Solo les pido que esperen un poco más. Hay otra persona que en breve llegará. ¿Y puedo saber quién es? Es un amigo, debe estar por llegar. Mi amor, logré salir
pero no podemos seguir viéndonos. Bien sabe que no. Hay algo que necesito pedirle a su merced. Yo sé. Pienso y no logro resolver la situación de otra manera. Su merced no puede casarse tan pronto. Ah, lo sé, mi amor. Pero no sé cómo posponer la boda. Y además, Martín, ¿de qué sirve posponerla? Mi madre nunca aceptará a vuestra merced y nunca me entregará a nuestro hijo si estoy a su lado. María Dolores, quiero que me prometa una cosa. Si su merced me promete lo que voy a decirle, seré capaz de soportar estos días tan difíciles. Si puedo, lo prometo, mi amor. Dígame que quiere. Que nunca permitirá que ese hombre la toque. Ante las estrellas creadas por el Señor de esta tierra, lo prometo. Ante esta noche clara y la luz de esta luna, prometo que nunca dejaré que ese hombre me posea. Nunca. Bien. Ahora sí. Ahora sí yo seré capaz de soportarlo todo. Me dará fuerza para reaccionar. Mi amor, una mujer lo soporta todo por su hijo. Yo no sé, pero creo que aunque vuestra merced no me lo pidiera, yo nunca sería de ese hombre. Martín, no volveré a verlo, ya sabe. No tan pronto.